Mae Gwent yma o'r band Los Blancos a fi yma I sôn chydig am sut mae'r Gymraeg wedi rhoi cyfleoedd I ni fel band. Ni bosib wedi canu'n Gymraeg, ond ni byth wedi gweld y Gymraeg fel rhyw fath o rwystyr. Ni wedi gweld mewn ffordd o roi ni'n wahanol, felly roi ni mewn cwch wahanol I lot o fandiau arall sydd allan yna. A dwi ddim yn newid y gerddoriaeth pa bynnag iaith chi'n siarad yno. So ni byth wedi gweld fel rwystyr. Dim ond fel rhyw fath o fantais I ni mwyn cael fwy o gyfleoedd I fod yn onest. Ni wedi cael lot fawr o gefnogaeth gan BBC Radio Wales a BBC Cymru sydd falle o wahanol I lot o lefydd. Mae 2 raglen radio cefnogol iawn o fewn un gwlad sydd yn byth grêt a ni wedi cael lot fawr o gigs dim ond yng Nghymru, dim y rai traddodiadol fel mae sbiau nosweithi llen a chawl fel petai ond ni wedi cael gigs yn Leeds yn Llundain a ni wedi perfformio ddim yn gyfnedig I Gymru felly mae'r ystrydeb na o bod pobl sy'n canu'n Gymraeg yn dim ond war yng Nghymru ddim yn bodoli o gwbl. Ni'n gweld hwnna gyda bandiau fel Adwaith yn trefeilio I Siberia ac yn y blaen ac yn chwarae mewn amryw o lefydd a mae'n jyst yn dangos bod y iaith ddim yn rwystyr a dyw e ddim yn beth dylse ni fod yn wedi siomi gyda neu ddim yn cael ei weld yn cool ond ie ni ffindo fel band ni wedi cael lot fwy o gyhoeddusrwydd a ni wedi cael pobl di-Gymraeg yn dod lan bod ni'n mwynhau'n cerddoriaeth ni felly mae'n dangos I ni bod iaith ddim yn wir yn rwystyr am rhywbeth I gael ei glodfori. So dyna'n Cymraeg wedi rhoi lot o hwb I ni fel band.